Ханна эрэ үөһэ куйаарга баар эбит дьикти планета. Бу планета биһиги планетабытыгар айханныыр үрдүк хайалардаах, дьилин океаннаах, ойуурдаах уонна күлүмүрдэс таастардаах. Ол эрээри бу планетаҕа киһи суох эбит. Арай хаар куртаҕа эрэ олорор эбит. Тоҕо диэтэххэ, бу планетаны ыраахтан көрдөххө, манан хаарынан күлүмүрдүүр оонньуура. Хаар курпа дойдутун Икс диэн ааттаабыт. Тохтоо, бутукуй, Икс планетаны метеоритнай улуу буурҕа хабан бүрүйэн эрэр. Көмүсүөх ыксаабыт, тугу гынарын билбэт, арай эрдэ көрбүт кини планетатын луч картический хараабыл эрдэ сылдьар эбит. Ону көрөн «Соос, соос, соос» диэн ыыппыт. Луч хараабыл планетаҕа куттал буолбутун билээт, Күн сулуска биллэрии ыыппыт. Күн сулус биллэриини истээт, кэлэн метеоритнай кыһыл буурҕаны утары күүстээх сарданалары ыытар. Бу сарданалар буурханы чуумпу булка кубурутан кэбиһэллэр. Онтон ол быыл күүстээх тыал түспүтүгэр көтөн хаалар. Икс планета быыһанна Луч хараабыл хаар куртаҕын сөбүлүү көрөн, Сир планетаҕа илдьэн барбыт. Онтон ылан сир үрдүгэр манан хаар түһэн, манан суорҕанынан бүрүллэр буолбут.